Тааттаҕа бу күннэргэ Изабелла Элякова бырайыагынан эр киһи оноолоох сонун тигии диэн нэһилиэктэринэн иистэҥньэҥнэр күрэхтэһиилэрэ икки күн устата ыытылынна. Өбүгэ үгэһэ общественнай түмсүү салайааччыта Изабелла Элякова икки сыллааҕыта бу бырайыагын халадаай ырбаахыны тигии диэнинэн саҕалаабыта. Онтон бу сырыыга эр киһи оноолоох сонун тигиигэ күрэх тэрийдэ. Эр киһи эр киһилии таҥныахтаах, кини дьоһун буолуохтаах, кини оннук-маннык сиэдэрэйдэммэккэ, кини онон-манан эриэннэммэккэ, дьэрэкээннэммэккэ, кини судургу уонна бу саха киһитин уратыта кини быһыытыгар-таһаатыгар, кини ис кутугар, сүрүгэр бүтүннүүтүгэр сөп түбэһиэхтээх. Кыптыйдарын кыбыммытынан иннилэрин туппутунан сылдьар уус тарбахтаах далбар хотуттар уопсайа уон хамаанда үс бөлөҕүнэн арахсан, түбүктээх, ол эрэн бэрт сотору кэминэн кэрэ көстүүнү бөрөөн таһаарыахтаах үлэлэриттэн дуоһуйууну ылаары иис-уус хатыламмат эйгэтигэр киирэллэр. Оноолоох сон булаана дьиҥинэн мааныга кэтиллэр сон ити урут баайдар кэтэллэр этэ. Кини маннык бархат саҕалаах, манжеттаах буолар бэлиэнньиктээх аахылайтах уонна бу үс маннык ыскладкалаах оноолоох диэн сахалыы эттэххэ кэннигэр ойоҕоҕор уонна кэннигэр бу көстүүтэ эр киһини наһаа тупсарар эр киһи кэттэҕинэ наһаа үчүгэйдик бэйэтэ сананар наһаа үчүгэйдик туттар-хаптар буолар. Оноолоох сон быһыыта-таһаата кырыллан, иистэнэр массыына бэрт тэтимнээхтик үлэлээн, бииртэн биир сиик холбонон кыттааччылар иккис күннэригэр үлэлэрин түмүктээтилэр. Онтон биир долгутуулаах түгэнинэн тиктэрбит эр дьоммут оноолоох соннорун кэтэн сыанаҕа тахсан хаамыылара буолла. Уонна түмүккэ дьүүллүүр сүбэ кыайыылаахтары быһаарда. Ол курдук Алтан көмүс сүүтүк Сардаана Попова Харбалаахтан, Үрүҥ көмүс сүүтүк Марфа Сидорова Ытык Күөлтэн уонна Кыһыл көмүс сүүтүк Варвара Матаннанова Игидэйтэн ааттаннылар. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.